Ti Masakbayan. Ti napalabas, namuan da Marlon ti maipapan iti sabali a pamilya ni Loreto. Kat gapo taawanan tinamnamaan da suporta ti kabsat na. Isudan nga agina ti timmakder adadakkel dagiti ubing. Iti sabali a bangir, agparikutmat da Loreto ken ani, tawan ti mga sikaso iti anak da. Kat dita, napanunot ni Loreto nga alaan dagiti putut na. Tapno agdadennadan, kas maysa a pamilya. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas na pauluhan. Irresponsable. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo. Dagiti ubing. At da klase da ita. Anya nga oras ti panagawid da. Alas 5 malam. Apay ka di. Imayak, tasukunak ita. Pang-asim manong. Di mo ipilit ti kayat mo. Ita dadakkelan dagiti putot mo. Mabalindan ang maibaon. Kayat mo ida nga alaan? Apay akasta ti panagsaom si Kamarlon. Urayan niya apay ti aramidam. Saklat ta ti amada kita. Wan, sika ti amada. Ngam sa dino ti ayan mo, idi agkasapulan da. Sa dino ti ayan mo, idi kasapulan da ti atensyon ti maysa nga ama. Sige, danugan na pa'y manong. Bastos ti panagniw-ngiwat mo. Bastos no bastos. Ngampod no ti ibagbagak manong. Da kami kaninanang tinangakam, iti responsibilidad yu kas dadakkel da. Di mo mailibak day tamanong. Awan kit di babain mo Feeling ama ka mo. Sika ti awanan bain manong. Di mo ipasa kanyak ti aramid mo. Ngamin, amo tayo nga irresponsable kang ama. Da Eric kan Cheryl ngay. Di na kaya ti sumurot kanyak. May samot niya kabsat ko. Kontrabida. Kasano nga rudan da ita? Awanin na. Saanan ang matuloy ti planong magtrabaho. Una yun ay. No mga latang amin iti tangdanan ta, isumot lang nga gastos ta. Anya pa'y ngay nga rod? Anong usak manan Agtipid tayo nga minan Anya nga tano agabrod kalaangan? Oho, dakla kaya ti agabrod. Tapno dakkel ti may rimit mo kanyak Kaasi tayo nga agan-anos, Loreto. Ay, nuan niya ti adda, iso ti anusan tayo. Diya kaya ti agabrod kunak manan. Imay ka numanin ni tatang dito'y itay, manang Cheryl. Asino tinang ibagakan ka? Ni Uncle Marlon. Anya tinaramid na ditoy. Umay natako masukunan. Naibagak matan ka ni tatang. Asaan ta kaya ti sumurot kan kuana? Dinanog na pa yung ngarod ni Uncle Marlon. Na-black ayan ni Uncle. Ay oo na yun. Dangran na pa'y ti tao anang isaksakit ka data. Masyanak ngarod ki ni Uncle. Talagang aglablabusan ni tatang Husto laang ti desisyon ta. Asaan ta sumurot kan kuana. Aging gagayam ita kat violent ti latta. No iti ayan na ti pagnadan ta. Kasano lang ti panagadal ta. Ano tama-tama na ko? Kinabil ni Manong, nanang. Anya? Imay dito'y balay itay awan kayo. Kat nagsinungbat kami. Masapol aya adanugan na ka. Amuyo matanday jay nanang. Bayolente a tao. Saan mat a bayolente ni tatang? No asino mat nga tatinang tawidan na itikas jay agalad na. Tanay limit mun tamatam. Sana bale agimbag tulat ta nanang. Ay una yun ti kastangar aramidan ti kapsat mo. Laklakayan ngawan manak nakam na. Apay nanang, anya tinsursuro yo kadagiti putot ko. Apay, anya tinsuro kadakwada. Amok in brainwash yo da Eric and Cheryl, tapno gurandak. Sana masapol nga aramidan mi ti kasta Loreto. Apay nga rod adida kaya ti sumurot kanyak. Si kamo lang ti bakagapo. No apay nga adayo tirik na dagiti anak mo kan ka. Ammo managtalaw ti inada. Ngaman niya tinaramid mo. Awan basol ko. Imbes nga aramidam ti responsibilidad mo. Tapno nasaya at ti masakbayan da. Angam sabali mo tinaramid mo. Nagsapul ka manan iti sabali nga inasawam. Abay, iti pa nagkunayo ka di? Kat sa anak ang masaksaktan, nanang?
Sika tinagbidot, anak ko. Ulitek man na, nagbalin ka nga responsable. Sana da ka sa mga asawa ka manan. Ang sinuportaram lata kumaadag iti anak mo. Nanang, Impariknam kumalata kadakwada ti kinapatagda. Ang pa'y kasta, saan pa'y anala daw ti amin, anak ko? Ado pa'y ti panawon tapno sulnitam dagiti nagkurangam kadakwada. Nasalaw ko ni Manong ditadalan itay, nanang. Dito'y ka di tinaggapuan na. Wan, dito'y nga agpaiso, anak ko. Anya man ang timbaga na. Subli mat a subli dito balay. Saan na makatal na? Kabayatan ti panagsarsarita, may. Mariknak ti panagbabawin. Kasanumat ang naibagayo dayta, nanang. Wan ata sa balin ti tuno ti boses na. Amangan no pamarang nalaang dayjay. Saan? Amamok ni Manong mo, anak ko. Sapay la ko mga road, tanaka amerisen. Sapay la ko, anak ko. Maasyanak mat kan kuana. Ngam kasyamat ngamin ti pakpakita na. Di tay agsarda nga agkararag. Asapay la kumata malawlawagan ti panunot na. Kat aramiden na noan niya ti rumpang. Sa din tinaggapuam si ka, Loreto? itayan da nanang. Na, anya pa'y laang tinaramid mo ijay? Kinasaritak ti inak. May papanitian niya. May papan ka dagiti putot ko. Husto ni nanang. Nagbidota ka talaga. Anya? Kaya't ko ti bumawi ka da Eric ken Cheryl. Agraman ka da nanang ken Marlon. Ikam ida iti kwarta. Ay pangasim, Loreto. Agpanunot ka na sayaat. Amumat nga kurkurang tayo iti budget. Adaak, nanang. Marina, ala sumra ka. Ala, agtugaw ka. Agyaman ak, nanang. Kumusta kayon? Nasaya at latamot balasang ko. Dakal tinagbaliwam. Wan gayam. Para kada kayo daytoy, nanang. Nay, anya ngay dakita. Pasarabo kada kayo. Pasensya kayo no italaang ang nagpakita ak. Apay, sa dino tinapnapanam. Kalpasan ti panagtalaw ko. Nagpatulong ak itigayam ko. Tapno maka-abroad ak. Isumot lagayam. Nagmayat mo ti graduation picture da Eric kan Cheryl ang na-display iti diding. Nagagat dagiti anak mong agadal. Agyam anak ta pinadakkel yo anasaya at dagiti anak ko. Amok adakkel tinagkurangak kadakwada. Kapilitan tapo kukmat dagichay. Saan mat amabalin abaybayan mida. Awan dan samot ita. Jakmat ida makita, nanang. Ala, ano samti aguray, taadda klase da ita. Kumusta kayon adwa, anak ko? Sa di na tinaggapuan nyo, nanang. Mano atawan andi kayo nagpakpakita kada kami. Nagabrodak. Pasensya kayon, no pimanawak asan ang nagpakpakada. Apay pinanawan da kami, nanang. Amo ka nagpindutak. Katsapay ko matay kandak iti gundaway. Tapno agbalin a responsable nga inakada kayo. No awan da Uncle Marlon kan apong. Awan kami iti ayan mi ita, nanang. Saan kami kumaakastoy amadanon nyo? Amangan no agpalpalama kami maten. No saan aga po kadakwada. Di kay madanagan. Subadak dagiti sakripisyo da kada kayo. Saan na mabayadan ni ti anyaman agatad ti sakripisyo da, nanang? Pudno tinaibaga ni Eric, nanang. Nupay kasta, bumawiak lata, anak ko. Kat sapay lakum taikandak pa iti may sagundaway. Ikarik, saan kun asayangan ti gundaway nga ipaayo kanyak? Nukasta, nagabrod nga rod ni Manang Marina, nanang. Wan, Anya nga tinagsasaritaan yu itay awanak.
Iso timang paadal ka dagiti anak na. Nasayat mat nukas ta, nanang. Tani, dakkelan ti babayadan da. Kat sa dino nga kanu ti pagnaadan da. Dito'y balay latta Taday tamot ti kayat ni Marina. Ipatarimaan na kanu ti balay. Saanan, nanang. No adda kwarta na. Aramatan kid din de Eric and Cheryl iti panagadal da. Kastamot laeng ti kunak. Ngam kayat na kanu asulnitan dagiti nagkurangan na. Hangam kasano no maibos ti kwarta na. Adda kanumot negosyo na ijay sentro. Adakan ko na dayta, nanang. Sa bagay, dito yung agnanaad, de Eric and Cheryl. Nanang, para dayto iti panagadal dagiti anak ko. Nay, sobrang samot daytoy Marina. Pagpatarimaan yun iti balay ti dadduma. Kas makita kat ado tinaskan ang matarimaan ditoy. Pasensya kan balasang ko. Ngam saan ko nga awatan dayta. Pangaasi yun, nanang. Awatan niyo kuma. Amok akurang dayta kasukat ti ado a sakripisyo yu para kadagiti anak ko. Ngam isulaang ti amok amabalin nga aramida, nanang. Ay, agyamanak nga rod Marina. Awan rumbang apagyamanan nyo. Kaya't ko laang asubadan ti kinaimbagyo kadagiti anak ko. Mabiit laang balasang ko. Tamangala akman iti kape, tagkapita, bayat ti panagsarsarita ta. Saanan, nanang. Agpakadak matlaang, tada trabaho kita. Inton maminsan tulaangan. Kasangay gayam ni Uncle Marlon inton Sabado, manang. Ay, wan anya. Anya nga tatimayat nga irigalo takan ko na. Sigaman. Mano ti budget ta aya? Depende no anya ti kayat ni Uncle. Anya nga tanong gumatang ta iti cake kan lechon a pagsasangwan tayo. Mabalin tamot, manang. Kan gumatang ta iti sapatos na. Tapno adda isuot na. Into nagsingir iti bayad tinateng na. Unan niya. Daanan di sapatos ni Uncle. Sapatos na pailaing dayjay. Di high school ka, manang. Uy nga rod. Nabayag asaan ang nasuksukatan. Kitaan no anya ti size na. Tapno sigurado nga umanay kan kwa na tigatangan ta. Apong, simbangpat ka din ni Uncle Marlon? Saan pa imot apaw? Anya dayta nakasupot nga imot mo. Pagsasangwan tayo, Apong. Kasangay ni Uncle ita. Saan ka di? Ay, wan. Kasangay na ita. Iso agimatang kami iti cake kan lechon. Pagsasangwan tayo. Kan inggatangan mi ni Uncle iti sapatos na. Ay naapo. Isupay ki di dayta nagkastusan nyo. Adamot inted ni nanang akwartami, Apong. Ison ati ginastos mi. Sobramat laang dayjay. Sigurado ang maragsakan ni Uncle yo, Apok. Deserve na, Apong. Ngamin, ado ti sakripisyo na para kada kami akaanakan na. Happy birthday, Uncle! Nay, gimatang kayo pa'y gayam iti cake. Kan anya dayta? Lechon? Unangkal, para kada tayo. Ay na, isupay kid di naggastosan nyo. Inusaryo la kuman iti panagadal yo. Ni Uncle Met. Regalo mi nga rod para kada kayo, Uncle. Kat anya ngay dayta? Sapatos! Tapno masukatan mo't adi sapatos mo, Uncle. Ay na, mabalintay mo di sapatos ko. Daanan dayjay, Uncle. Masapol ang masukatanan. Matuyon ti plataw. Mangan tayo ki din. Agkanta, kan agkararag tayo pa'y nga rod. Tapno, maramanan tayo ti ginatang mi. Itay pa'y adi ka matagtagari, anak ko. Nanang, dala na unag apang panunutak. Anya dayta. Isu siguro ang nagwinaswas kami iti ex ko iti. Tapno adamang suporta kada Cheryl kan Eric. Apay mo't anay bagam ti kasta. Tano na nga sawa ak. Amangan no saan ko ang maitad ti masapsapol dagiti ka anakak, nanang.
Saan siguro akasta, anak ko? Amangan no saan laeng ada kayo kini Jenaline tinaituding iti tunggal maysa. Amangan no di mo pa'y naamam mo ti babae aparakan ka. Awanan day tayo ti panunot ko, nanang. Awanan planok ang mga asawa. Na, apay ngay. Sa bali latamot no adda bukod mo a pamilya, anak ko. Responsable ka. Kabaalam asuportaran dagiti agbalinto nga anak mo. Nanang, tunggal makitkitak dagiti ka anakak. Naragsak akon. Saan siguro apara kanyak ti mga asawa. Nakaumay kamat, Manong Loreto. Ading. Nadamag ko ang nagsubli ka nun ni Marina. Uwan, kinapudno na. Manuabulanan nga iso ti mangmangten iti allowance dagiti ubing. Apay adiyo yung bagbaga kanyak. Italaang mat nga imay ka. Huwag gayam. Iso pa yun tinang patarimaan iti balay. Anya? Nagbalin nga irresponsable ni Manang Marina idi. Ngam, kita amita, Manong. Ar-aramiden na matan ti kabaalan na, tapno maitid na ti masapsapol dagiti anak yo. Dinamag yo ka di, no sa dino tinapanan na idipimanaw. Nagabrod ka no. Kalpasan ang nagtalaw, nagpatulong iti gayam na, tapno makabrod. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama, papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryeta ita alawas ang napauluan. Irresponsable. Dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.